Y awe tardi e chicknan di Trend Alert a para pafor of di na para e trafico, correcto, na dilanti di Royal Plaza. No unicamente pa forma sexy cu nan ta desfila den caya yamando atencion, sino tambe pa e oferta di campaña di Trend Alert. Awe Trend Alert subi caya atrobe sobre awo nos yegando e last lap, e ultimo conteo pa participa den e campaña di Coolie Cup. It's all about the Coolie Cups. Well, awe, si no a busca nan Coolie Cup ainda, por busca moda di ainda join e campaña. Abo por ainda si bo ta na cas. Like Trend Alert riba Facebook. Bo just check Facebook/TrendAlertATV y bo ta subi pa nos Facebook page. Un biaha bo haci esey, ya caba bo ta den wega. Un, bo ta bay ta eligible pa participa pa gana, locual ta un premio grandi. Mi kier bay na nos tour aki cu ta. E cinco caha di Heineken, e cinco bottle di Old Parr, cinco bottle di Captain Morgan y cinco caha di Pepsi. Tur ta bay pa un solo ganado. Mañan anochi, 8:30, den Trend nos anuncia ken esaki ta. Mientras tanto, naturalmente, esun cu tin Coolie Cup, saca un portret cu Coolie Cup, post riba nos Facebook wall, anto abo tambe ta participa pa gana. Nos ta invita bo sintonisa mañan anochi, 8:30 den Trend y asina, ta bo mes ta ganado. Pues keda pendiente mañan pa e anuncio di ganado di Trend Alert.